Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser un bia mas pa nos ta ei huntu ku bosan kompartiendo temanan interesante, temanan ku ta regardá nos komunidat. I den nos komunidat nos tin algo ku na diferente okashon mi a referí na e echo ku nos ta orguyoso di e palabra multikulturalidat ku kisas ta loke en berdad ta responsabel di di nos hende, di nos colornan, di nos cuminda, di nos arte, di tur loke ta conforma un comunidad, un pais, ta su hende. Y recientemente un persona a bel mi y a manifesta mi su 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 complacencia paso el a bisa, Meneer Gruber, Mi a gosa un kos ku bo a bisa poko dia pasá, ku ku ta konte ku bo ta kontentu pasobra bo ta yu Kòrsou pa elekshon. I ami semper ta bisa esei i mi ta mantené. Pasobra tin hende ku ta yu Kòrsou pasobra nan no por otro, na Kòrsou nan a nase, por ta nan keda bira òf nan keda nase na otro un kaminda pero nan no nan no por a choice, nan no tin un eskoho. Aki nan a nase, guste òf no guste. Pero den mi kaso. I di tur inmigrante, pero mi ta papia pa mi, den mi kaso mi ta yu Kòrsou pa elekshon. Ami a disidí, pasobra mi a yega Kòrsou, mi a kuminsá kompartí mi bida ku e yunan di Kòrsou i ku tur e otro nashonalidatnan ku mi a topa kinanan i mi a disidí ku esaki ta mi lugá i ku akinan mi yunan lo a lanta i ku ami a traha pa 43 aña kaba pa e lugá aki. Anto tur esei ta pone ku mi tin, sí, mi tin masha hopi kos di gradisí, pero ainda mi tin e deber di sigui entregá mi trabou, mi alma, mi bida, mi kurason na e lugá aki. Anto ora ku nos ta papia di un tema di kual mi tin masha hopi rèspèt, pero alabes mi tambe tin un tiki di di kautela, pasobra tin hende ku ta papia sin konosimentu di kausa i tin hende ku ta papia sin tira un bista riba pasado. Anto no tin, no tin niun hende ku nos por bisa ku ta auténtikamente puru. Yu Kòrsou. Pa mi ta un tema ku realmente no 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 mi gusta ni papia di dje. Pero ta un realidat. Pasobra nos no sa ni sikiera si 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 e indjannan, e indjannan tambe a bin dje afó. E indjannan tambe a bin ku su kanoa ta yega akinan, despues a bin e katibunan, despues a bin trese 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 trese. Ke men nos tin ku ta masha espesífiko ora ku nos ta referí ken ta yu Kòrsou i ken no. I pa mi ta un tema ku mi ta e último den e liña pa papia riba dje pasobra mi mes mi no nase akinan. Esei no ke men ku mi no a stima i ta stima i lo stima e lugá aki. Anto esei ta bin komo un tópiko ku mi ke kombersá awe ku nos invitado, ku mi sa ku tambe ta un persona ku a bin kasualmente for di mi mesun lugá kaminda mi a bini, for di Venezuela. Pero ku huntu ku otro grupo di venezolanonan, i pa mi usa un kostumber ku a bira komun na Venezuela, venezolanonan i venezolananan. Na papiamentu ta venezolanonan, pero ta ta ya un tiki humorístiko den henter e presentashon aki, ku ta Marian Goedi. Marian, bo felis anochi, danki pa ta huntu ku nos. Plaser. Masha masha danki Herman, un felis anochi pa tur bo televidentenan, bo seguidornan, anto ta un honor por ta akinan ku bo. Un placer. Marian ta un persona ku mi konosé for di hopi aña, ku su yunan a nase aki, su yunan a krese aki, el a forma famia aki i mi sa ku Marian ta un di e venezolanonan meskos ku hopi ku realmente ta stima Kòrsou. Ami ta bisa honestamente, mi no ta pone man na kandela pa niun hende, pero mi no mi no por bisa ku tur venezolano, ni tur chines, ni tur Hulandes Oropeo ni ta stima Kòrsou. Mi no sa, no ta no ta mi posishon pa bisa ken ta stima ken no ta stima, pero ami sigur si. I konosiendo Marian, e tempu ku nos a kompartí akinanan komo yunan adoptivo di e tera aki, nos a yega di traha huntu, nos a kompartí masha hopi aktividat huntu. Mi sa ku Marian tambe ta un persona ku ta stima Kòrsou. I resientemente mi a tuma nota di un reakshon inmediato ku a surgi a rais di un publikashon ku a sali den un matutino kaminda Marian a ekspresá su pensamentu, su su forma di mira e e deklarashon i mesora ami tambe a kuestioná, ami no ta mir'el komo un problema di forma, ami ta mir'el komo un problema di fondo, pasobra e e problema no ta ken ta bin òf ken no ta bin den un avion òf kiko nan ta bin hasi òf kiko no. E problema ta ku bo no por hinka tur hende den e mesun makutu, pasobra no ta hustu, no ta lógiko i no ta real. E kos ei no ta bèrdat. Anto lamentablemente ora ku nos ta respetá un publikashon, nos ta respetá un medio, ta yamber ku nos tin ku tuma nota di kosnan ku ku no ta bèrdat. Pasobra un ekspreshon asina general ta karesé di tur sorto di base. Anto ami realmente a sinti mi hopi tristu. Pero nos tin ku nos tin ku dado momento defendé un kausa i den e kaso aki ta un kausa di honor. Anto e e kosnan aki si bo no ta klarifiká e kosnan aki ta yega un momento ku e e ta krea un nepotismo, e ta krea un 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 clash, e ta krea un korto un kortosirkuito entre e hendenan ku ta purba di defendé un kos ku ta karesé di lógika. Anto esei ta e kaso ku mi kier a kompartí ku Marianne su pensamentu i su reakshon riba, pasobra mi a apresiá masha hopi mes e manera kon el a reakshoná riba e publikashon aki. Pa esnan ku no sa kiko no kiko nos ta papiando di dje, ta un ekspreshon ku a sali den un matutino kaminda ta bisa ku e reanudashon òf e vuelonan for di Venezuela lo trese prostitushon. Asina simpel i asina flat. Prostitutanan ta bini for di tur kaminda i riba tur sorto di media. Na pia, ta landa, ta ku avion, ku barko, ku boto, ku liña tal, liña kual i lokalmente ta nase tambe pasobra no tin un lugá na mundu ku ku tin hende ku no ta ehersé loke nan ta yama e profeshon mas bieu di mundu. Anto ta un ta p'esei ta e ta un laman hopi hopi profundo pa nos nabegá den dje, pero laga nos laga nos tende Marian, dispensá mi Marian ku mi a ekstendé un tiki den e den e editorial di awe paso mi tambe ke duna mi punto di vista komo venezolano pero mas tantu komo yu di Kòrsou paso e kos aki ta hasi Kòrsou un daño e ta hasi Venezuela i su hendenan. Foral su hende muhénan un daño teribel, pero e ta hasi Kòrsou un daño mas grandi ainda. Paso si nos ta sera mañan tur vuelo for Venezuela, ken ta sali perhudiká? Nos tur! Nos tur! Tur hende tabata boga pa e vuelonan habri bèk, awe nos a bisa ku ta, no, e ta, e ta hustu si. Marian. Ya, Herman. E ta bon, manera bo a bisa, ami tambe tin 35 aña biba na Kòrsou. Mi kura dais, mi isla chikitu, mi baranka ku mi ta stima manera mi tera. Mi kurason ta partí na dos, pero semper mi a bisa for di Kòrsou nan ta saka mi, por ta mi nietonan, pero mi ta duda, mi ta kere mi, mas bien mi ke trese nan na Kòrsou algun dia. Mi ta venezolano di nacimento, yu di Corsou di curason, pero ami ta un persona humanista cu semper, y bo conoce mi bon, mi ta defende e derechinan y e berdad. No ta prome bia cu Coran Vigilante ta haci un anuncio front page manera esaki, diferente bia nos a bay seca nan exigi un correccion. i nunka nos a haña respuesta. Un bia tabata un venezolano ku su kasá embarasá, empresario na Kòrsou, ku tabata na un supermarket tempu ta tin hopi redada ku persekushon. Nan a detené e señora, nan a sak'é for e supermarket di bui. Anto e kasá tabata den auto ku e otro yunan, anto e manera desesperá pasobra nan tabata legal. Pero ya e señora baha djis cumpra un cos bin bek. E trato cu e persona haña for di autoridadnan tabata horibel. Dia siguiente vigilante a buta den su front page, trata di blanca of of polis controlando trata di blanca na Corsou, anto e potre di e meneer. Un meneer cu tabata inversionista, su mes negoshi, su famia decente, cu no ta tin nada di haber cu locual e coran tabata bisa. Y numero. Ke men pas'é, mi ta bin korda pa hende kor mira ku no ta prome bia. Di i diferente bia e kos aki a pasa. Kiko ta mi preokupashon? Ku antes nos tabata trata komo hermano. Ora bo tabata wak un venezolano, bo tabata bisa, Wow, Venezuela, ora mi a yega Kòrsou. Ta bèrdat ku hopi kosnan a pasa, ta bèrdat ku e e krísis di Venezuela a trese kambio den e komportashon di e venezolanonan. Mi ta kòrda tempu di karchinan ku nan tabata bin kumpra tur kos ku e karchinan. Ainan mi ta kere e kosnan a kambia. Personalmente mi ta pensa ku chavismo, e kultura di e chavismo tambe a traha hopi riba e e e pensamentu i manera di traha, di pensa, di biba, di aktua pa ku otro. Esei ta algu hopi personal pero mi ta sinti asina. I ku bèrdat a bin kambio ku no tabata hopi positivo pa e venezolano ku tabata yegando Kòrsou. Pero esei ta un minoria. Oke. Ta hopi tristo. Ku hopi di e xenofobia ku ta eksistí na Kòrsou a wordo kreá dor di nos mes media. Anto Vigilante ta un di nan i mi ta bis'é ku tur mi poder i ku tur mi seguridat ku ta asina. I pas'é mi ta bisa Mener Lilo ku mi sa ku ta un periodista ku ta un korant di rekonosé na Kòrsou, por fabor no traha mas pasobra manera bo a bisa Herman ta yu Kòrsou i Kòrsou ta esun ku ta sufri pasobra Nos ta kreando i sembrando den nos hende un sentimiento xenofóbiko, di rabia, di odio, ku te muchanan na skolnan ta sintié, te e supermarket bo ta bai e kahera ta trata bo malu. Unda ku nos ta, nos komo venezolano ku tin añas ku a biba e proseso aki ta sinti kon nan ta trata nos malu pasobra nan a sembra den nos hendenan yu Kòrsou un sentimiento hopi tristo, hopi malu pa ku su rumannan venezolano. Manera pa bisa, prostitushon ta e e profeshon mas antiguo di mundu, ta un dicho ku nos tur konosé. Ni prostitushon ni kriminalidat tin nashonalidat. Mesun kos ku éksito, hende ku éksito, ku logro tampoko tin nashonalidat. Bo no por estigmatisá manera nos minister di hustisia a bisa ayera den den otro prensa lokal, no nos por estigmatisá pasobra nos tin hopi venezolano na Kòrsou ku si ta hasiendo konan positivo, ku si ta aportá na nos komunidat. Dikon no nos ta nombra esei? Dikon Mener Sulbarán no ta saka eseinan dilanti? Ami ta empresario, mi ta manehá tres empresa, anto mi no ta prostituta. Pero mi ta respetá esun ku ta ehersé prostitushon sa tambe pasobra el a skohé pa esei òf nan a but'é traha esei. No ta mi responsabilidat, pero bo no por generalisá. Anto den e vuelonan ku ta biniendo ku awor ki ta eksigí un visa ku hopi rekisito, perdon, ku hopi ku ta kosta un sen, ku tur esei, ta nos mama, mi mama ka bibin, nos rumannan, nos famianan, pasobra ademas ta eksigí un karta di invitashon ku un relashon konsanguíneo òf di trabou espesífikamente. Òf tin un mafia entre yu Kòrsounan ku venezolanonan ku ta tresiendo prostituta, bai mas leu anto. Pero en general, i e mafia ei semper eksistí ademas, pero en general esun ku ta biniendo ta nos famianan ku nos ta tin hopi tempu ku nan no por a bin dor di e fronteranan ta será. Mi ta haña ta un falta di rèspèt iresponsabel ku un koran lokal ta saka un titular asina generalisá ku ta hinka nos tur den makuto manera Germán a bisa, anto ku no tin e desensia di pidi un dispensa pa ku tur hende muhé, no solamente venezolano, di yu Kòrsou tambe. Pasobra si nos ta korda, hopi di nos yu Kòrsou, su mama, su wela, su tanta, su prima òf su yu ta venezolano tambe. Sí. Lamentablemente, hopi biaha e e e efectonan di tempu cu ta trece consecuencia riba situacionnan economico, empresarial, politico, social, ta pone cu circunstancianan ta cambia. Y mi ta bisele, paso dia cu mi a yega Corsou, nos cu tabata bini for di Venezuela tabata ser tratá como como uf ami no por mi tin palabra pa describí e atencionnan cu mi ta tin e e e hecho cu hende tabata sinti dispensá mi si mi ta si mi ta broma di tal manera cu bo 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 mustra mi arogante pero no ta berdad simplemente cu mi ke describí loke hende ta pone mi manera sinti manera un rey. Tabata un orguyo ora ku Alex tabata Alex mi mi bon amigo Alex Alberto ku tur hende sa ku mi ta referi na dje tur ora paso te el a trese mi aki riba ku ku tur kaminda ku mi ta ta yega ku e ta ta hiba mi e e e amigo di bo venezolano e ta mi por ta di kualke otro nashonalidat pero echo ku mi tabata venezolano tabata hustamente pa e relashon ku tabata eksistí ekiponan di kualke deporte gruponan kultural. A bin den un di e gruponan di delegashonnan kultural pa prome biaha i m'a haña un trato sublime. Ainda nos tabata paga na Bolívar tur kaminda. Ami a paga na Bolívar den mi prome bishita na Kòrsou i hopi tempu mas. Lamentablemente, sirkunstansianan ta kambia i ta kambia pa nos tur. Meskos ku awor aki nos a kuminsá sinti un tiki mas ku aunke nos moneda, danki Dios, ta sigui tin e mesun valor, E ta un kos relativo pasobra nos por kumpra un valor pasobra e florin ta keda e florin komparativamente ku un dòlar o ku un euro pero loke nos por kumpra ku e florin ei a bira ménos pasobra rònt mundu tin un inflashon produkto di loke ya nos tur sa anto nos a kuminsá sinti ku nos kisas no tin e mesun poder adkisitivo di ántes esun ku tabata kambia outo tur aña awo tin ku warda dos tres aña pa su kos kos no ta fácil manera antes. Esun ku tabata biaha tur siman kisas awor tin ku biaha un bia pa luna, dependiendo e motibo di e biahe. Anto tur eseinan ta pone ku nos ta konfrontá un realidat tin biaha kaminda e kos ya ta bati na na nos mesun porta. E kos ya por ta nesesidat, por ta malesa, por ta numero. Anto lamentablemente ora ku nos ta señalá un un situacion nos tin cu ta enfatico pero nos tin cu ta transparente kico nos ta mi sa cu den periodismo tin bia bo no por revela bo fuente si pero bo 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 baña tur hende tampoco cu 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 niun substancia pa mi no menciona cos cu cu ta bay haci daño riba un generalidad riba un totalidad refiriendo simplemente ora cu bo ta referi ampliamente ora cu bo ke papia ta djis di un grupo y te hasta e grupo ey ta merece respeto di unda cu nan ta bini of unda cu nan a nace pasobra nos tin cu trata hende cu dignidad anto lamentablemente mi sa cu tin na Venezuela tin un proverbio cu ta bisa la culpa no es del ciego sino de quien le da el garrote quien le da el palo pasobra Si no ta tin demanda, no ta tin oferta. Esei ta esei ta ta posibel pa droga, pa prostitushon, pa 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 zeta, pa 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 tur kos. I nos tur sa ku a lo largo di hopi aña a ser publiká ku lamentablemente te hasta hendenan di sierto gremio, di sierto nivel, di sierto profesion, di sierto entidat a sali komo responsabel di e retnan di prostitushon ku tin. Anto atrobe mi no sa si mi ta splikando bon ku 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 mester tin un demanda. Awo ken a krea demanda? Awo nos no por publiká e kos ei bent'é di tal manera riba un front page sin ku nos ta splika realmente kiko nos ke bisa. Pero hopi biaha nos tin e koutela di respetá sierto sektor, pero otro sektor no. Anto esei ta loke loke a duel mi un tiki pasobra mi por komprondé ku tin un trabou profesional así segun ma indicacion riba henter un red riba henter un un great e ta bon pasobra esey ta periodismo investigativo y especialmente den e filosofia di cierto di cierto corant pero e investigacion mester cana sam sam cu e etica di no perhudica esun cu ta inocente ora cu bo ta publica di un manera habri. Awo Marian, den e caso aki ki bo opinion ta? Pasobra nos tin cu ta honesto tambe cu tin problemanan cu nos relacion di ultimo temponan, e yegada di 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 yolanan, di barconan, di boto cu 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 no solamente cu prostitucion, cu droga, cu arma, te hasta granat. Y ami ta e prome cu ta condena e cos ey. Y ami ta e prome cu ta condena ora cu mi ta mira hendenan cu ta bin fo'i Venezuela, cu no ta tur ta venezolano, pero mayoria, pero tur esnan cu ta bin fo'i Venezuela, di cualkier manera cu nan ta bini, cu ta bin echa baina kinan. Ami ta e prome cu ta condena esey, mi ta spera cu autoridadnan por haci un control exhaustivo. I pone nan tur na e kaminda ku mester ta, sea tras di trali òf manda e kaminda nan tin ku bai. Pasobra si e pais tin sufisiente problema kaba pa nos sigui buska mas òf paso nos sigui risibí mas, e no ta husto tampoko pa esnan ku tin un estilo di bida trankil, trahando honestamente, ku ta bin otro perhudiká e lugá. Pero nos tin ku hasi un yamada si pa esnan ku ta fomentá e aktividatnan ei pa nan tambe sea konsientisá ku nos ta dañando e lugá pa tur, tresiendo e kosnan aya i ku nos tambe tin ku wak ku e hendenan ei tambe meresé e mesun kastigo i e mesun kualifikashon. Awor ki ta bo eksperiensia den e último tempunan, Marian, si nos ta si nos ta kon ta bisa kualifiká òf kuantifiká e benefisio ku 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 nos por haña òf ku nos por kompartí Semper mirando den un win-win situation e e Kòrsou di antes, su relashon ku Venezuela i loke nos tin awendia. Bon, definitivamente lokual nos tin awor aki ta ménos relashon, mas problema. Ta bèrdat. Ménos benefisio, mas problema. Pero un kos mas siña ta ku den tur problema ta solushon bo tin ku buska. E realidat di Venezuela nos tur sabie, nos tur konosé i e motibo pa lokual hopi hende a sali tambe, manera bo a bisa Kòrsou no tin pakiko risibí tur hende, Kòrsou no tin pakiko aseptá e aktonan kriminal òf di vandalismo ku nan ta trese kuné, no tur, pero si ta bin i si nan mester paga esun ku ta hasi malu e mester paga su konsekuensha. Pero si nos tin kontrol ta ken a drenta, ken ta hasiendo algu. M'a presentá esaki un bia na un di nos ministernan di hustisia anterior. Si nos tabata legalisá e venezolanonan ku ta trahando kaba, ku ta bibando na un kas, ta pagando un hür, ta pagando gasolin, ta pagando telefon, ta komprando den supermarket, solamente e permit di residensia ku ta 675 florin ongeveer ta duna 5 miyon di florin pa aña. E permi e permit di labor di trabou ku ta 1000 florin ta mas o menos shete mi shete shete miyon di florin pa aña. I asina konsekuentemente si nos legalisa nan lokual ta drenta den kartera ta duna pa nos por traha e strukturanan, duna mas trabou no solamente na nan sino tambe na nos yu Kòrsou pa manehá e grupo grandi ku a drenta Kòrsou i ku rekisitonan estrikto di ku nan tin ku kumpli ku belasting, ku sierto norma, ku sierto regla, un mínimo di tanto, su seguro di salud. Anto e ora ei esun ku no kumpli kuné seis luna, un aña, tin ku bai. Esun ku ta kumpli kuné ta ferlen un tiki mas. E no mester ta un pèrmit di tres aña, e por ta un pèrmit promé di seis luna, hasié di seis, di un aña, bai kuné dependiendo kon e persona ta komportá. Pero laga nan ta liber den e sentido ku nan por demostrá ku nan ta hasiendo bon o nan ta hasiendo malu. Ta fásil pa bisa? Sí, mi sa ku ta fásil pa bisa. Pero nan ta e kaba. Nos mester tin control di ken ken ta ei anto kiko esun ei ta haciendo. Pero tambe nos tin cu controla nos sistema y nos hendenan. Pasobra nos hendenan tambe ta treciendo nan akinan. Nos hendenan tambe ta cumprando e droga akinan. Y nos sa esey. Mi sa cu ta un tema hopi delicado. Mesun cu prostitucion. Entonces nos tin cu wak si e tema manera Vigilante a buta ta un problema di un red. Bo mester bisa investigando un red ku ta traha for di Kòrsou hunto ku Venezuela den prostitushon i trata di blanka pasobra esei ta e mas tristu ku no ta solamente prostitushon sino ku tras di e prostitushon tin un trata di blanka ku sigur ta manipulando manehando i obligando hende muhénan pa hasi e trabou ei pasobra nan sa di nesesidat anto ora tin nesesidat ora bo tin yu bo tin un mama malu of bo no tin di kome bo ta kapas di kalke kos ke men e problema ta gravisimo si i ta un realidat si pero bo no por estigmatisa i buta nos tur hende muhé komo prostituta pasobra masha bo no sa tin Campo Alegre akinan anto esei ta un negoshi eksitoso esei si tabata bon o si ta bon tin un negoshi asina. Bo sa, bo ta papia un kos, papia otro. Pero e punto mas importante ta ku en bes di nos uni, Ku aktonan aki bo ta bo ta krea mas un brecha grandi di rabia, odio, xenofóbiko ku nos tur ta biba di dje i foral nos yunan. Na skolnan bo mama ta un puta, sorry, asina mes nan a bis'é, un mucha ku nos konosé tambe by the way, òf nan ta dal e mucha òf bo tata ta un ladron. Pasobra esei nan ta tende. Esei ta loke nan ta sembra den nan kurason, den nan mente, pasobra e mama ku e tata ku e tio ku e wela esei nan ta papia. Ku koran bo wak kiko koran a ta aki, wak e venezolanonan ta prostituta. E mucha ta tendiendo i nan ta kree den dje. Ke men kontrol, respèt, anto nos tin ku ta mas sabí di kon manehá krísis. No tur ku bia mundo ta kolor di rosa, no tur bia Kòrsou ta un perfekshon i mundo kada bia ta bira mas difísil. Nos tin ku kuminsá prepará pa tur lokual ta biniendo ku a bini kaba. Mi ta haña manera temporada di covid mas o menos nos a traha un un bon reaccion pa nos comunidad, pero nos tin cu sigui traha semper den estado di emergencia un tiki pasobra e mundo ta den estado di emergencia, economico, social, politico. Pero yo mi ta mi ta kere Marian cu tin un estado di emergencia mas grave y mas delicado ainda cu ta un estado di emergencia moral. Pasobra tur loke ta pasando tin di haber cu moral, cu e principionan. Ami ta cuestionando hopi e manera con nos ta atendiendo e asunto di comunicacion. Cada ken ta pesey mi ta bisa, ami ta bisa mi sentimento, ami ta duna Mi opinion, pasobra esaki ta un programa di opinion. Pero si mi tin ku revisa un tiki loke ta tumando luga na nivel di media, e ta hopi delikado, e ta hopi hopi tristu kon nos ta atendiendo ku otro. Anto si nos ku mester ta role model, pasobra ke ta pasa? E problema di mas serio ta ku nos ta, si un persona ta bende ice cream no y tur y e ta anuncia cu su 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 profesion ta heladero bendedor di ice cream of trahador di ice cream anto riba Facebook e ta cana haci e porkeria e ta mustra suciedad e ta mustra pasobra no pero esaki ta riba Facebook ayenan mi ice cream nan ta bon bo ta probando tur dos cos den otro anto lamentablemente nos ta pretende cu riba E e medionan tradicional nos tin un funcion, pero ora cu nos ta bay riba, no, esaki ta mi boli, mi por papia loke, si, pero corda, bo tin un imagen, e hendenan ta sigui bo pa loke supuestamente bo ta. No cu aki ora bo ta sali riba e pantaya aki bo ta sali bunita, anto riba e pantaya aki bo ta sali pa papia porkeria, paso ami no sa ta mi opinion, ami ta respeta kico cada ken ta haciendo. Anto nos ta lubida Ku kada paso ku nos ta duna, kada palabra ku nos ta menshoná, ta krea un konsekuensia. E ta trese un konsekuensia. Malu òf bon, pero e ta trese un konsekuensia. I lamentablemente nos ta destruyendo e e e e e aspekto moral di nos di nos medionan di komunikashon ku nos kondukta, ku nos komportashon. Pa no papia mes di étika. Pero moralmente como ser humano, como persona consciente, laga nos evalua wak patras un tiki y wak si tin un tiki razon den loke mi ta bisa. Nos a bai cumpli cu algun anuncio y ora cu nos ta bini bek nos ta continua cu mas. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá, Lab de Med ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Med? Lab de Med ta yega serka bo. Piu! Yam'e mudansa, verhuizing, moving, numero. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Televidente, corda cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un organisacion na servicio di bo salud, un organisacion na servicio di e sector di cuido, cu ta duna bo servicio, no solamente un servicio confiabel, cu ta semper loke nos ta ratifica, e confiabilidad riba e servicio di Lab de Med, pero un servicio dinamico, un servicio cu por duna bo e garantia di calidad y alaves di eficiencia pa loke ta trata tempo, pa loke ta trata bo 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 manera di di bay haci loke bo tin cu haci den un laboratorio, wel nos tin e sistemanan mas moderno y si nos ta papia di personal nos tin personal altamente cualifica pa asina bo tin e garantia di un servicio excelente y dinamico. Ora nos ta papia di dinamico nos ta yega te n'e punto cu nos ta bay te den bo cas cu nos laboratorio. Ke men Lab de Med, si bo no por yega cerca nos, nos ta yega cerca bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den e miho ambiente, nos ta recomenda bo kico mas nos por bisa bo. Tur loke nos tin pa bo, bo sa cu nos tin tur cos, e cos di mas importante ta pa nos corda bo Ku bo ta hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente great, ambiente di famia i ku un servisio ekstraordinario. Pasobra esei ta e karakterístika prinsipal di Bon Bini Supermarket, su servisio. Sí, señor. Na nomber tambe di Sambil, señornan Sambil ya ku su su schedule di e próksimo luna ta kasi kasi kla pa nos publik'é, pa nos bin pa nos warda bo ya na Sambil ku tur e kosnan ku nos a prepará. Pa asina drenta luna di mei, luna di mama, luna di di flor, luna di di mil i un kos, paso luna di mei semper ta un luna ku ta trese masha hopi kosnan great. Asina pues ku Sambil ya a prepara pa el mes de las flores, manera nan ta bisa na spañó, el mes de mayo, i ademas e dia di mama keda pendiente paso tin mil i un sorpresa na Sambil, paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde ku un kantidat di aktividatnan realisando eventonan no solamente na Kòrsou pero na diferente parti di mundu pa asina eksportá no solamente nos imágen pero nos kalidat di servisio. Nos tin un kantidat di kompromiso di den un nètwèrk ku ta kubri diferente pais pero Básikamente nos ta pone énfasis den e region di Karibe komo un di e hafnan, un di e aeropuertonan ku un zona liber, ku un free zone, tur e tramitashonnan tanto di eksportashon komo di importashon ku e garantia ku. ku ta ser respaldá pa sertifikashonnan internashonal ku Curinde a lo largo di hopi tempu a lucha pa por tin e kredensialnan ei pa Kòrsou ta number uno den nos region komo un di e zona franka di e zona libernan mas efisiente, kos ku a keda sertifiká. Curinde dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Shona nos a continua. Nos ta den un den un programa caminda nos ta papiando di un tema masha delicado paso tin consecuencianan perdurabel y corda tin tin consecuencianan cu ora cu bo ta mescos cu un herida no bo ta bo ta cura nan y despues te hasta bo ta bo ta primi en ta haci dolor pero e cicatriz ta keda si. Anto sikatris ei ta un sikatris mahos ku kisas no ta permití bo hasi loke bo tabata hasi pasobra bo tin un marka. Djis pa mi menshoná. Marian Goiri ta nos invitado awe. Marian Goiri ta miembro di e komunidat venezolano kurasoleño di yunan di Kòrsou ku a bini for di Venezuela hopi aña pasá. I aparte ku el a forma parti di diferente di organisashonnan ku algun di nan ku a ser kreá na Kòrsou ku ta representa e komunidat venezolano den e kaso aki e ta papiando komo siudadano. Marian, ki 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 bo ta kere ku nos tin ku hasi? Pasobra bo si nos ta duna mediante e e tendensia di bai pa spañó pa papia ku Marian si nos ta bòltu e blachi i nos ta wak e otro banda di di e blachi e ta un realidat ku tin hopi venezolano y di tur otro nacionalidad, pa no menciona ningun otro mas, pero di tur nacionalidad, cu en berdad ta haci malo. Pero si bo ta mira gran cantidad di e criminalidadnan cu ta ser señala den e medionan di comunicacion, e nomber di venezolanonan no ta hopi. Eigenlijk si bo ta wak e resultado di 2022, 2023, di Ministerio di Hustisia ku polis, e kriminalidat, e e aktonan kriminal, sakando afó e parti di lokual ta bin den boto ku tur esei, pero e kriminalidat den Kòrsou pa den asalto tur esakinan no ta tin niun venezolano. Ta tin diferente otro nashonalidat, anto lamentabelmente e ochenta por siento tabata yu Kòrsou. Ke men, promé ku nos bai tira sushi seke bisiña, ban limpia nos kurá. Mi ta kere nos tin ku traha hopi ku lokual ta edukashon, preparashon pa nos hóbennan, aktividatnan kultural, artístiko, deportivo, ku por yena e bashí den nos muchanan ku no no tin nada di hasi. I i edukashon. Nos tin ku eduká. Reeduká nos maestronan tambe, pasobra tin un boom nobo manera bo tabata bisa awor e social media ta eduká mas tanto nos yunan o mal eduká mas tanto nos yunan ku nos maestronan na skol mes ku nos komo ouders tambe, pasobra lo mas fásil ta duna un yu un telefon, un televishon, un computer, bon televishon, un computer pa nan keda ketu. Anto no nos ta ripará e daño ku nos ta hasiendo. Nos tin ku integrá nos komunidat na yena e e buraku aki ku medianan nobo ta tresiendo, anto forma hende ku balornan, ku respeto, ku honestidat, lealtat. Ke men hopi di nos, i no ta Kòrsou solo, ta henter mundo sigur, pero nos por probechá, nos ta un lugá chikí. Nos por probechá di traha herment pa duna nos yunan pa nan bira mas mihó hende pa nos komunidat. I e realidat ku tin e e e e titular aki por tin un realidat su tra? Sí. Nos sa ku ta asina, pero no ta di awoki, ta di semper. Ke men ban traha p'e, en bes di separá nos, ban uni nos tur, ban traha pa evitá esei, ban traha pa e kos ei kambia. Ke men ban huni forsa. Kòrsou ku Venezuela atrobe kos hopi bisa histórikamente den añas di relashon komersial, familiar, ekonómiko, polítiko. Nos tin ku fortalesé nan atrobe pasobra tempu nan tabata traha huntu, Kòrsou i Venezuela tin hopi benefisio, sorry, hopi. Fe dia e kos ei a kibra, nos tur tin hopi problema. Ke men ban uni atrobe, ban traha huntu, man ku man, esunnan ku ta akinan, esunnan ku ta ayanan, pero foral nos ku ta den Kòrsou, venezolano, kolombiano, dominikano, haitiano, Numero di nacionalidad nan pasobra nos tin hopi, pero ban traha hunto cu nos yu Corsounan pa nos bay dilanti. Ya. Tin un tin un fenomeno tambe cu ami ta kere cu nos mester evalua y y y pone den un balansa cu ta e cantidad di di actividadnan productivo cu tabata tuma lugar den pasado. Ku tambe tabata bin den avionnan di Venezuela. Awo, laga nos bisa, nos ta sin, nos ta poniendo kos den e momento aktual, nos ta den un otro tempu. Sí, ta bèrdat. Pero si nos ta mira no muchu tempu pasá, tempu ku Campo Alegre tabata operá, den kiko e trahadónan ku tabata treinan tabata bini? Den avion tòg? Di unda nan tabata bini? Mi no sa, di kualke pais. Pero den e avionnan di e pais ei nan tabata bini òf den nos mesun avion. Ta p'esei mi ta bisa, e problema no ta e e e e fondo, paso mester ta konsiente ku si e ta bèrdat e liña ku ta bin, por ehèmpel, laga mi pone un ehèmpel masha kla, kuandu òf ki dia Ta tin asina tantu hende di Perú ta biba na Boneiru? Nunka! Pasobra ta tin un liña aéreo ku tabata bini fo'i Perú pa Boneiru. KLM a kuminsá den añanan final di añanan 90 a kuminsá ku un vuelo Lima, Boneiru. Ata Boneiru ku un komunidat peruano masha produktivo, masha hopi trahadónan, ah, ku tin di nan ku ku ya ta bebe fuma, dal dos moketo. Sí, paso tin rosa ku ta bin ku su sumpiña. Pero loke mi ke men ku nos no por generalisá riba un nashonalidat bisa, paso tin di nan ku ta bini, por ehèmpel e trahadónan ku ta bini òf e venezolanonan ku ta bini Kòrsou, den su gran mayoria nos ta nos ta mira ku nan ta bin den e búskeda di un lugá pa traha. Anto trobe si ta pa eksplotashon òf si ta pa fasilidat òf pa ku ta fefelo di traha papelnan mi no sa. Hopi hende ta duna nan trabou boi mesa pero nan ta traha si. Awor ku tin entre e grupo hende ku ta bin pa traha otro kos ku ta menos bon pa komunidat mi no sa. Pero atrobe e ta un asunto ku nos no por generalisá. Si nos ta bai Marian riba futuro, ki ki bo ta pensa ku nos por hasi pa pa realmente por yega na un entendimiento entre dos komunidat, e komunidat venezolano bibá na Kòrsou, e komunidat internashonal bibá na Kòrsou i e yu di Kòrsou ku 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 kisas por pensa ku ku no tin lugá pa nos tur aki den. Wak, mi semper a soña, pasobra ta un soño, pero mi ta kere por bira un realidat, pasobra si bo no ta soña, bo nunka ta yega na dje, ku ta integrashon. Kon integrashon ei ta? Nos ta kuminsá ku nos muchanan. Nos tin hopi yu di ekstranhero ku ta biba akinan legal òf indokumentá i nos tin hopi yu Kòrsou mucha ku nan no ta hasiendo nada, atrobe loke nos a ta kombersá. I nos tin hopi adulto di tur nashonalidat ku hopi abilidat òf konosimiento, profeshon, ke men den deporte, den kultura. Semper mi a pensa ku nos por integrá. Den lokual tin kaba, pasobra mi no tin ku bin hasi un kompetensia pa eskuela di músika di Kòrsou òf pa e akademia di futbòl. Ban integrá e adultonan ku ta ka, por supuesto esaki mester fondo, sea gobièrnu, sea organisashonnan ku ta apoyá di un manera humanitario, i integrá e adultonan aki komo instruktor, profesor, tutor, entrenador, anto integrá e muchanan pa nan tambe hunga huntu for di beisbol, futbol, arte, kultura, ke men pintamento, teater, ke men esei mi ta pensa ta un di e maneranan ku nos por kuminsá integrá. Pasobra un bia ku mi yu ku bo yu ta hunga mesun bala, nos tur dos ta bai bati man pa nan dos. Bo sa mi ke men? Di un otro parti. A nivel profesional, hopi di nos muchanan ta keda Hulanda, ta keda Merka. Nos tin tambe un bashí di personanan prepará. I esei no ta kosta nos nada pasobra nan ta prepará kaba. E adulto ku ta akinan, mi konosé dòkternan, mi konosé ingeniero, abogado, ku ta akinan trahando na un kushina òf trahando na un tienda, oke. Ke men, mi ta kòrda tempu di Covid atrobe mi ta bisa. Un momento dado ta tin emergencia nan a pidi Enfermeronan i dòkternan ku por a yuda, ma nos a ser un grupo di esunnan venezolano ku ta tin akinan, anto lamentabelmente nan no por a yuda. Ok, pasobra mi ta kor dòkter semper a bisa ya e e papelnan, e kiko, e torno, mi ta komprendé, pero tabata un emergensia, no ta su falta tampoko, el a purba. Mi ke men, nos tin hopi profeshonal akinan ku nan ta eduká kaba ku no ta kosta nos absolutamente nada. Ban duna nan un oportunidat pa integrá kaminda nos muchanan ku a bai Hulanda keda traha na Hulanda òf na Europa òf na Merka tin akinan puestonan un tiki mas nivel pa ku edukashon ku e personanan aki ku nan por ehersé. Ke men i atrobe tur kos ku periodo di prueba pa wak kon bo ta defendé bo ta logra. E lenga ta un un límite sí. pero no ta un impedimento. Ke men Pero tin solucion. Claro, ke men ban integra e powernan di kada banda traha hunto. Anto e ta posibel. Pasobra hopi kaminda nan ta hasiendo ku venezolano. Tur kaminda, mas ku bo ta wak awor aki Chile, Peru, Ecuador, ku yen di problema ku venezolanonan, hopi di e dokternan venezolano ta trahando yanan. Ke men E negativo lamentabelmente semper ta e noticia, pero mi conoce hopi venezolano, Peru, Ecuador, Argentina, Chile, cu nan ta nan a sa di saca probecho di e e balornan y educacion cu venezolano ta tin caba. España, bo sa mi ke men Colombia, ke men tin e grupo cu ta hecha baina, si, pero nan si no a cera porta pa esunnan ku a bin positivo. Mi ta kora temporada ku Venezuela a kuminsá sali, ta tin un proyekto akinan na na Kòrsou hopi aña pasá, pero hopi aña pasá mi ta papiando, no awor aki, ku ta tin pa sédula pa invershonistanan. Anto mi mes a yega di traha den e proyekto di e sédula komo material, komo suplidor di e produkto. I ta tin masha hopi venezolano interesá ku sen, kapitalista, produktivo, hentenan ku ta ta sa kaba kiko ta biniendo na Venezuela nan a kuminsá sali. Kòrsou sera porta pa nan. Nan a bai Panamá, nan a bai Colombia, bo ta wak harina pan polar. Mi ke mi ta papiando nan di empresanan ku nos tur konosé, ku no ta bin ku un pakete di droga bou e brasa. No, ta ta bin ku un pakete di harina pan i hopi otro kosnan. Sorry. Anto nan si a haña un. un oportunidad na otro paisnan. Akinan na Kòrsou nos a sera nan te ku e proyekto ya kai na awa. Nos tin ku kuminsá habri i uni forsa. No nos por keda semper nos ku nos ku nos pasobra ta Kòrsou so, yu Kòrsou so, anto ke si semper pensando, sorry, mi sa ku esklabitut tabata algu doloroso i no mester lubida riba dje, pero nos mester bai over di dje. Sí, nos nos mester konservá loke nos por a saka for for di dje Sí. i sigui bai. Pasobra Sigui nos no bai por keda dilanti. pegá den un, sí. Anto, mesun kos ku si nos ta independisá o no. E ta proyektonan ku kada ken por traha riba dje pasobra nan tin nan puntonan ku mi ta respetá. Pero esei no ke men ku mi ta bai keda den e proyekto di independisá tanten mi mi pais ta keda pará. No, nos tin ku sigui krese, bai dilanti komo polítiko, kada ken ku su ideologia, ban dilanti, nos tin ku sigui bai dilanti. Anto kon esei nos tin hopi persona kapas, positivo akinan ku nos nan ta bibando na nos isla kaba i no nos ta sakando probecho di nan. Ya, ya, ya. E ta, e ta lamentabel ora ku bo ta tira un bista riba e kantidat di oportunidatnan ku a bai pèrdí. Pasobra loke Marian ta bisando, mi a bib'é, mi a bib'é, manera nan ta bisa den karne propio. Pasobra tempu ku nos ta tin e e Asosiashon Empresarial Venezuela Kòrsou, di kual mi tabata visepresidente, nos a trese masha hopi inversionista, nos a trese masha hopi hende ku intenshon, nos a realisá na Renaissance inkluso un simposium di henter un dia kaminda empresarionan di Venezuela a bin ku su proyektonan, ku su un ex prome minister a duna un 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 speech ya komo ex prome minister pero nada nada e e loke nos tabata buskando ta un konekshon real di interes no un evento djis pa nos dal dos pastechi dos kofi pasa bon e dia ei bai kas no e tabata i i i pero nan no a haña niun reseptividat real i hopi hende a bai for di Kòrsou paso nan no a haña. E interes ku nan ta buska. Ora bo ta sali for di bo pais, bo ta gasta, sea ku bo mes un avion òf bo ta kumpra un ticket òf loke sea, i bo ta bai ku un proyekto pa hasi negoshi, bo mester sinti sikiera ku tin un intenshon. Pero si ta si, ah bon, e ta ok, si bon, si cualkier cos, e cos ta cu, si, pero e problema ta cu, anto no tin, esey ta tristu, y ta problemanan, proyectonan masha grandi cu a bay perdi, ta tin un compania cu kier establece ora cu a bin cu problema pa baha e avionnan priva na Caracas, na La Carlota, ta tin un compania cu a bini y a purba masha hopi bia, ami mes a haci cierto conexionnan pa nan. I, herman, nos no por sigui warda, nos tin ku pone e avionnan un kaminda. Pero akinan no tin un anto lamentablemente nan a bai otro lugá. Anyhow, tin mil i un kos ku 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 a pasa i ku kisas e programa aki ta unu pa nos lanta un tiki nos konsenshi ku nos tin ku traha pa pa bolbe logra konektá E wayanan ku a deskonektá ku paso di tempu. Mi sa ku e asuntu polítiko tambe tabata un un problema serio i i mi tin ku rekonosé ku tambe di nos banda nos representashonnan den pasado a laga hopi di deseá, hopi kos ku bosnan tur konosé, no ta un sekreto públiko, kosnan ku a susedé i ku mi ta kere ku nos tambe a pèrdè hopi tempu. Den nos den nos den nos búskeda di un relashon kaminda kisá polítika a influí hopi, nos tambe tin nos falta den e parti ei di e e manera un un kon ta bisa un un kos di un un floating ku a ku ta bai ku ta bai ta bai ta bai kada bia ta mas leu. Anto nos ta nos tin ku buska trèk bèk pa pa kantu i bolbe mar'é. Marian. Ki bo ta pensa ku nos por saka komo konklushon di e kombersashon aki? Pasobra mas ku un entrevista tabata un kombersashon interesante. Ki bo ta pensa ku nos ta ku nos por saka for Bon, mi ta spera, mi ta kuminsá bisa esaki sí, mi ta eksigí por fabor meneer Lilo Sulbarán duna un dispensa na tur nos hende muhénan venezolano i yu Kòrsou. Pero komo konklushon, esei, nos mester kuminsá uni e forsanan atrobe pa nos komunidatnan Brilla manera nos tabata brilla antes. Hunto Venezuela ku Kòrsou tabata logra hopi. Ku e konan a kambia, sí, pero semper tin kos positivo di saka afó. Mi ta kere gobiernonan mester krea struktura fleksibel, no solamente pa venezolanonan, te pa e propio yu Kòrsou. Hopi bia pa bo traha un negoshi na Kòrsou ta un dolo di kabes pasobra henter e prosesonan, henter e pasonan ku bo tin ku duna. E kostonan di lokual bo tin ku krea komo komo un un persona ku ke desaroyá bo promé negoshi mo di papia un pareha yon ke men nos tin ku evaluá nos leinan di toda la bida aktualisá nan lokual mundo aktual tin pa ofresé i tur e e e riesgo ku ta enfrentá tambe ku nan ke men nos tin ku evaluá kiko mester por kambia pa nos ekonomia krese, pa nos edukashon ta mas fuerte, pa nos muchanan tin mas benefisio, anto pa nos komunidat por ta empátiko i bai dilanti huntu. Ya, ya. Nos a tuma nota tambe di un komunikado ku a sali di parti di Venex tambe kaminda nan a fiha nan posishon en konekshon ku esaki i atrobe E programa aki no tin niun intencion di crea un conflicto, ni mucho menos di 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 simplemente cu bo no por stigmatisa un pueblo, un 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 pais y su hendenan pa motibo di kisas un expresion cu tin un otro meta. Pasobra mi ta mi ta kere cu mi ta kere den e bon voluntad di hende ora cu nan ta haci un trabou cu e intencion por ta masha bon, pero kisas e manera kon nos ta presentá sierto kosnan bo por afektá. Bo por ta konstruyendo un edifisio masha grei pa un hospital, pa pa un eskol, pero bo no por spat ku sement tur e bentana di bisiña, e outonan ku ta abou. Anto kisa por ta falta di atenshon di un trahadó, tambe por, pero al fin al fan nos tin e responsabilidat di informá manera mester ta. Mi ta agradesí Marian Goiri pa su presensia den nos programa djawe. Un plaser i un danki spesial na bosnan tambe pa e sintonia. Nos ta invitá bo te nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou!